Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja dassé ekkán bicí kúci lager, ekkán ki hín hoilé Arkan Salvation Armyr torfóttu ekkán video uiththé de híyanor mazé dassé dekíyaré bicí kúci laiggé. Kúcir duara ekkuwar sokóttu faní aiccé. Ar ze zagagán cúndor gorí raikké hé zagagán comker, 14 dinna sanor dóil comker, Abu Ammaror zaga ziyán asé híyan. Ekkán bicí yián, bicí kúci laiggé. Tóile héçe tarana gaiyé dé, taranar mazé ekkíni gorí aijja sábut diyé dé dahá giyé. Tóile híyan etóddin ARSAr torfóttu sábut no di. Aijja sábut diyé, mogor 2018 lóti añára tó hoói fari dé. Uggúa Hácim Kuilla en hoidé Bangladec mari félai dé Hácima Kuilla hoitó dé Hácim Kuilla. Tóile ar uggúa Ustad Háled. Hé duwá maincóre Bangladec, Borma, Arkanor zobinor mazé hókumote uine dhorail foila. Tóile lasottu Kuilla hoó de hítare dassé Bangladece mari félaiyaré Ustad Háled ezzon accíl diri Arkanot. Tóile Ustad Hálede Mog hoó de híba ze rasta bái aitté héen hoilé hámaká Mog híba mari félaibolla Ustad Háled áñçe. Héndilla manúic. Tóile lamba cura ki hoiyúm, yar bútore yó Ustad Háledor bicí bála hóbor asé. Lamba cura honó huá no forer. Tóile aijja tarana gaiyé dé, taranar mazé ekkán bicí kúci laiggé dé ki héen hoilé, ARSAr torfóttu hoiyé hísabe nize bazu hoóidduwa. Ustad Háled asé né nái sábut saiyaré Mog mumikká dadi. Asé héen hoilé Mog dagói. Sóiyi hotá hoilam diya. Tóile ar Ustad Hálede emijing átiyaror gulá loilé, emijing maijjé héen hoilé, emijingor mazé 40 né, 47 né, 50 né, hétuwa Mog fore. Tóile Mogó marilé Ustad Háled háñci. Kiyólla háñci dé, Mogó bóle maincór uzu saái no mare, hítarattú baráng bicí hísabe, malsámana bicí hísabe, tará asé oto faiyar dé. Toi hoókka zargói no zagói hoóinde no, héçe atikká eggúa cómbibetor mazé eggúa ARSAr fuaindóre gat bazíle bazái diya. Tóile ARSAye ziín mare hí Mogor gat mare saiyaré. Yiánor mazé Ustad Háledore Mogó bicí dhora. Tóile e hotágan huá zar de bicí kúci lagi huá zar. ARSA tonzim héen hoilé Moge bicí dhora hín, bicí dhora hoóte, bicí dhora hoóte 2018 lóti hóbor asé hín añárattú. Tóile híyantún aiyaré Ustad Háledore, Abu Ammarore, hín Mog hoó de híne endilla báfito de, hítara boiyar fálla héen hoitó. Hítara dase boiyar fálla naki tará hodún, añára eggúa cóitan suaró, cóitan aiyé héen hoidé no dekí diya. Héndilla ta hoibo hín honó cóitan no fusár goittó Moge. Tóile kiyólla, yiáñt aiccé héen hoilé híyan maggitto gilé mottó arekka zagat foóñiccó héen hoiyaré hóbor. Hí sóke dekkí diya, hoóñtte 2013 baade 14, 14 baade 15 iín óta. Yiáñt aiccé héen hoi hóbor hoilé mottó híyan toratori gorment zai giríle, híyanttu hoóde ya eçé nái hoóde folana zaga, folana zagat foóñiccé héen hoi hóbor. Tóile hé hísabe hítara boiyar fálla héen hoitó Moge. Tóile hétolla hoitó somodde, Ustad Háledore mari mori giyói, mori giyói Moge héen hoi, Ustad Hálede bidibi nelai di. Tóile yala héen goitté goitté ya Ustad Háledore aijja tarana ma Ustad Háledore Moge dekíle keéngoré de, ARSAre ke Moge dekíle keéngoré de, yián fúnai diyé de bicí kúci laiggé, yiánor mazé. Tóile aijja mot mat, mottú zendilla kúci lager, mottú zendilla mobailor uore lager, mottú duniyait aijja zendilla kúci lager, hás gorí gurúfor murubbi hozorot onoráttu bicá bicí kúci laibo de yián mottú dile lo. Héen hoiyaré mui aijja kúcir gán zahir goijjóm. 2018 no, 17, 18, 19 híyaloti hókumote dhorail ARSAre. Tóile kintu ammoto hókumot zai baade Mogó honó ARSA hondilla de, Mogó honó héddur no zane, Moge zainne de 2024 or lóti. Na, 2021 22 lóti. Gorment zai baade eriya. Tóile hétolla hoitó somodde báiyain. Aijja ARSAr torfóttu taranar mazé yián fúnai diyé uwá. Ustad Háledore Moge dekíle hafe de yián, Ustad Háledore Moge dekíle dhora de yián, ARSA tonzim héen hoilé Moge dekíle hafe de yián, fúnai diyé. Yián sóiyi noó de no. Yián nize baade añára yó hoi fari, añára dekkí nize baade. Mot mat Arkanor zobinor mazé eddúr foijjonto dekkí de, Abu Ammar ó asé, háñt zon ancto zon manúic asé, Ustad Háled tará ariya. Tóile beggúnottú redi goijjá héçe añçi baiccór mazé, Añárar mazé zodi hókumot muúntu foijjé hoilé hókumot fissá giyé de sóke dahá giyé, tóile itará oinno mikká zaiyaré hé hókumotoré rasta diyé de héndilla asé de. Kiyólla fozza no gorér de, itará lamba no gorér de. Ekkuare 26 cenggáthi maijjé de héndilla gorí fura Arkan maribólla program accíl de eriya. Tóile hétolla no lare foila. Tóile zeén no lare héen hókumote yó dhoraiyé, thanacók mari baade óiye de mamala. Tóile lastottú zaiyaré ettór mamalagan óilde kessú kessú nizor bútore onorá de buzí faróra, kessú kessú nizor bútoror mamala loi endilla óiye de, noóile eddúr noóito, hotá buijjó né? Ar ze Mog bagi asé, e Mog bagi Mondur elakar mazé tará rasta no siné, rasta no zane, rastar mazé aái no fare. Tóile hítararé rasta sinái diyé de añára. Tóile hítararé rasta bái añára diyé de yó añárar. Tóile hítararé fottí mikká zaga dóra diyé de yó añárar maincé. Yíanolla bóli tará Mondur elakat aiyaré faijjé de. Kiyólla héen hoilé tóile híyano fúna di. Añára nizor fara ziyán asé híyanor mazé asé Mog bagi hoó de híyane zaiyaré héçe tíyai no fare. Tóile héçe etto mane Bormar government zaiyói baade añára nizor farat zai 40 zon anik asé, Mogor fuain zaiyaré de asé, tará héçe gáñthi bañdibólla program goijjé. Program goijjé de héçe de asé híya ARSA loi Mog bagi loi dur bazabazi óibo de híyan Mog bagiye no zane, ARSA ye no zane. Tóile héçe pablik asé uwa, faijja asé. Tóile faijjaré mataiyaré fusár goijjé ar, faijjaré hoódde hondilla añárálla ARSA loi honó baza nái, ARSA loi añárálla uggúa, tóile hókumotor añáráttu lora foribó de héen hoiyaré, eçé ARSA aiyé né fusár goijjé ar, e haddú haddú atikká atikká añçi añçi aiyé héen hoiyé. Héen hoiyé de surotor mazé lastottú hoódde hoódde héndilla ailé añáráre ekki mocora, añáráre ekki dala gorí diyó, dala gorí di baade añára uggúa mocora goríyaré añáráttu ekká de eçé gáñthi bañdito mone hoór, héen hoiyaré faijjaré funaiyé. Tóile faijjaye keén goijjé, icára goijjé ARSA r, ARSA r fuain aiccé, aái baade hoódde tuáñra hoçé zodde, hoódde eçé añáráttu ekká gáñthi bañdá forer. Tuáñrar elaka hoçé, hoódde Busidong. Tuáñrar Busidong, tuáñra zogói eçé añárar elakar mazé tuáñra gáñthi no bañdíba, 10 minitor bútore loille loro, noóile mari felaiyum. Héen hoiyé dóñk diyeré ekkuare Mog bagi dákil goijjé de, ar Mondur elakar mazé no aiyé. Tóile aní diyé hone? Añára. Tuáñra de buzí farór, hás gorí gurú gurú murubbi hozorot, onorá buzí farór noní? Hone aní diyé? Hoódde añárar maincé aní diyé. Tóile ar haré hoitám? Hotá buijjó né? Étalla hoitó somodde, duniya yíanor mazé ducmon tákile manúic salak ó, ducmon tákile manúic himmot ola ó, ducmon tákile bicí salak ói zagói. Tóile añáráttu zibá sóiyi tonzim zibá asé, ibálla ducmon accíl, Allar hókum, Allaye de asé rahámot goijjé, Allaye sáñti diyé. Tóile Allah taalar hókum motabek tará solér, hé hísabe de Allah taráre becá bicí rahámot ó goijjé, becá bicí modot ó goijjé. Hotá buzón niya? Tóile ze duggún ducmonottú ARSA tonzimoré basai loiyé, basai aiccé, héndilla ducmoni honó duniyair mazé honíkkalla nái. Sirif añárar ARSA tonzim ezzatolla. Eçe Bangladecór híyantu sairé dhákottú lóti loi, Borma agagurattú lóti loi, añárar koumor bútottu lóti loi, héçe ekkán zaga nái de ARSA r ekkán bálai goijjíl de héndilla. Bek ze fate burai goittó sail de. Kintu mozolum ziín asé, híine ARSA re bukot loil de bana sirif ekkán. Hítara modot ó gorí no fare, hítara kessú diyó no fare, tara bukot loi táikkil de. Tóile Allaye hoódde héndilla niki héndilla ya. Hénke Allaye rahámot goijjé, ekkuare ARSA r hókumotor hamot, hókumotor héndilla ói giyói, ARSA mozbut ói giyói Allar hókum. Incállah, muúntu aró ói aibó, tará ze mozbutor sáñte asé, ze ustator nahórmani no gorér, aijja ustator, ze Abu Ammaror zagaganore ail gorí felaiyé, cúndor gorí házai. Zeén házai héen háli rakí, aró fura koume deká fán gorí raikké. Allah taala taráre aró dibó, aró dibó, incállah. Onora saiyaré ibrit hásil goríba híyan. Ar dil norom óde manúic óile bicí sókottu faní aái zaibói. Kiyólla héen goillé onora só gom gorí kiyal gorí só híyan.